Хулари ытти ҫитменлӗхсем пирки Шупашкар халӑхӗ администраци пуҫлӑхӗпе Алексей Ладыковпа тӳрремӗн ҫыхӑнса татса пама тӑрӑшрӗ. Тӳрӗ лини 2 сехете тӑсӑлчӗ, пурӗ 48 ыйту пулчӗ. Управляющи компанисен ӗҫ-хӗлӗ, ача сачӗсенчи черетсем, урамсемпе картишсене тирпей-илем кӳресси, ҫак тата ытти ыйтусене хула ҫыннисем пуҫлӑха ҫине-ҫинех панӑ. Ладыков патне шӑнкӑравласа ҫитнӗ пирвайхи ҫынах ҫивӗч ыйту лартрӗ. Хальхи вӑхӑтра ртуть лампӑсене мӗншӗн никам та пухмасть? Чӑн та, малтан хулара ку енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ фирма пулнӑ. Халӗ ку ӗҫе управляющи компанисене шанса парасшӑн, терӗ хула пуҫлӑхӗ. Халӑха рекламӑна тӗлсӗр-палсӑр ҫыпӑҫтаракансем канӑҫ памаҫҫӗ, мӗнпур ҫӗре варалаҫҫӗ. Вӗсемпе влаҫ кӗрешмест тесе калама ҫук. Анчах та штраф виҫи пӗчӗк пулни йӗркене пӑсакансене ҫӑварлӑх тӑхӑнтартма май памасть пулас. Фучик урамӗнче пурӑнакансем пире хӑҫан пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртран куҫараҫҫӗ теҫҫӗ. Пӗлтӗрех ку ыйтӑва татса памашкӑн пулнӑ иккен. Ладыков ун патне таврӑнма шантарчӗ. Ыйтусем ҫавӑн пекех хулари инвалидсем валли реабилитаци центрӗ тӑвасси, киленӳ центрӗсенчи ҫӗрлехи шӑв-шав ҫывӑхра пурӑнакансене ҫывӑрма чӑрмантарни пирки те пулчӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ йӗрке тума сӑмах пачӗ. Данифа Тагирова, Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.